Салам пурне те, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян эпир студие Шупашкар хула администрацийӗн вӗренӳ управленийӗн пуҫлӑхне Леонид Иванович Мочалова чӗнес терӗмӗр. Леонид Иванович, сывлӑх сунатӑп сире. Сире те сывлӑх сунатӑп. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн эпир яланах педагогсен канашне пуҫтаратпӑр. Вӑл республика шайӗнче пулса пырать, районсен, хуласен шайӗнче те пулса пырать. Вот кӑҫалхи педканашра мӗн сӳтсе явасшӑн, мӗнле ыйтусем чи кирлисем пулаҫҫӗ унта? Кӑҫалхи ҫул чӑнласах та ытти ҫулсемпе танлаштарсассӑн август вӗҫӗнче пулакан канашлу теми те кӑшт урӑхларах темелле. Ҫӗнӗ закон вӑй илсе пырать, вӗрентӳ законӗ. Ҫавна май ҫӗнӗ вӗрентӳ стандарчӗсем вӑй илсе пыраҫ, чӑнласах та. Ну, кӑҫалхи ҫул ҫак ыйту пирӗн тӗп вырӑнта пулать. Тӗп вырӑнта ҫӗнӗ, ҫӗнӗ вӗрентӳ стандарчӗсем. Ну, паллах, ҫӗнӗ вӗрентӳ стандарчӗсем тата воспитани ыйтӑвӗсем ҫак канашлура пирӗн тӗп вырӑн илеҫ. Кӑҫалхи ҫул ҫакна палӑртса хӑварасшӑн. Чӑнласах та ҫамрӑк учительсен шайӗ пирӗн тата хутшӑнчӗ. Тепӗр 54 ҫӗнӗ специалист хӑйсен ирӗкӗпех пирӗн муниципалитет учрежденийӗсенче хӑйсем ыйтнипе темелле чӑнласах та ҫак ӗҫе туса пымашкӑн педагогика ӗҫне туса пымашкӑн пуҫӑнасшӑн. Пуҫӑнасшӑн. Ытларах мӗнле специалистсем килӗҫ хӑш предметпа? Ну, паянхи куна илес пулсассӑн тӗрлӗ специалистсем. Физика учителӗсем, ют чӗлхе учителӗсем. Ну, паллах ӗнтӗ, паянхи кун тата пирӗн чӑнласах та нумай шут вӑл кӗҫӗн классенче вӗрентекен учительсен шучӗ. Апла вӗсем паян ҫитсех пымаҫҫӗ пирӗн ҫапла-и? Ну, чӑнласах та, ну, кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ илес пулсан, халь пӗтӗмлетме пулать, ҫак ҫитмен учительсен шайӗ 77 ҫын. Пирӗн, ну, вӗрентӳ ҫулӗ пуҫламӑшӗнче пулнӑччӗ вӗсем. Чӑнласах та, виҫинче пулать-ха ӗнтӗ, 155 ҫын таран. Эпир ӑнлантӑрах педканаш ларӑвӗнче ытларах воспитани ыйтӑвӗсем ҫине тимлӗрех пӑхасшӑн. Ҫак ыйтӑва малалла ҫӳле ҫӗклесшӗн. Мӗнпе ҫыхӑннӑ вӑл ҫак воспитани ыйтӑвӗсем мала тухса тӑни? Чӑнласах та воспитани ыйтӑвӗсем тӗп вырӑнта пулаҫ. Ну, ку ӑнлантарма, ҫакна ӑнлантарса памалла пулать. Паян куна илсессӗн чӑнласах та шутлама кирлӗ мар. Вӗрентӳ ыйтӑвӗсем кая кайса тӑраҫ тесе ҫук. Вӗрентӳ ыйтӑвӗсем ҫавӑн пекех малалла кирлӗ вырӑнта, тӗп вырӑнта пыраҫ. Ҫапах та ҫакна палӑртса хурасшӑн. Ҫӗнӗ вӗрентӳ стандарчӗсемпе килӗшӳллӗн воспитани ыйтӑвӗсем ҫӗнӗ ӳтӗме тухаҫ пирӗн. Ҫавӑнпа та ҫак ыйтӑвӗсене татса памашкӑн ҫак канашлӑвра эпир ҫак ыйтӑва лартрӑмӑр. Вот нумая пулмасть интернетра та, хаҫатсенче те ҫавӑн пек ыйтӑм пулчӗ. Вӑл ашшӗ-амӑшсем пырса тиветӗн те тин шкул ачисене те ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хӑш кунтан пуҫласшӑн эсир тесе каланӑччӗ. Унта икӗ вариант пурччӗ. Е ӗлӗкхи пекех сентябрӗн пӗрремӗшӗнче, е тунтикун сентябрӗн иккӗмӗшӗнче. Вот тӗрӗссипе, мӗнле шухӑш патне пырса тухӑр? Хӑш куна ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пуҫласшӑн? Чӑнласах та ку ыйтӑва вӑхӑт хушса пачӗҫ ӗнтӗ. Пӗрле сӳтсе явмашкӑн, ну, паянхи кун палӑртмалла. Вӗрентӳ ҫулне пуҫлатпӑр сентябрӗн пӗрремӗшӗнче. Яланхи пекех. Вырсарникун яланхи пекех. Тавах. Вот кӑҫал ачасене вӗсен вӗрентекенсене мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче? Ну, паллах ӗнтӗ, палӑртса хӑвармалла. Ҫӗнӗ вӗрентӳ законӗ аталанса пырать, вӑй илсе пырать. Ҫавӑнпа та ҫак вӗрентӳ законӗпе килӗшӳллӗн ҫакна палӑртса хӑвармалла. Паянхи куна илес пулсассӑн шкула ҫӳремелли форма пирки каласса хӑварасшӑн. Чӑнласах та, ку ыйтӑва татса панӑ чухне питӗ нумай ҫын хутшӑннӑ. Чӑнласах та унӑн ҫак лартнӑ ыйтӑвӗсем паянхи куна чӑнласах та кирлӗ ыйтӑвӗсем. Хамӑр муниципалитет шайӗнче илес пулсассӑн ҫак ӗҫе эпир пуҫласа вӗренӳ ҫулӗ вӗҫӗнчех тытӑннӑ. Ну, ҫакна шантарса хӑварас килет. Паянхи куна илес пулсассӑн вӗрентӳ учрежденийӗсем ҫак ыйтӑва килӗшӳллӗн лайӑх утӑмсемпе туса пычӗҫ. Шанас килет, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пирӗн вӗрентӳ учрежденийӗсенче вӗренекенсем пурте килӗшӳллӗн ҫӗнӗ, яваплӑ, ҫӗнӗ тумпа килӗҫ. Тумпа килӗҫ тесе. Апла сентябрӗн пӗрремӗшӗнчен пурте кашни шкулӑн хӑйӗн уйрӑм. Пӗр пек тумтир пулать ҫапла-и? Ну, кӑна килӗшӳллӗн шкул. Шкул тумӗ. Хӑй татса килӗшӳллӗн татса парать. Чӑнласах та куна, паллах, ашшӗ-амӑшӗ те хутшӑнать, ачасем те. Ҫав вӑхӑтрах ҫак ыйтӑва татса памашкӑн паян кун илес пулсассӑн вӗсем сахал мар вӑй хучӗҫ тесе каламалла пулать. Чӑнласах та. Ҫак ыйтӑва татса памашкӑн, ну, пурте аван ӗҫлесе пычӗҫ. Пирӗн хула шкулӗсем сентябрӗн пӗрремӗш тӗлне ачасене йышӑнма пӗтӗмпех хатӗр-и? Ну, паян кун илес пулсассӑн ҫакна палӑртса хӑварма чӑнласах та хула шайӗнчи вӗрентӳ учрежденийӗсем пурте ачасене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне кӗтсе илмешкӗн хатӗр. Хатӗрлесе ҫитернӗ, пурте хатӗр. Эп ӑнлан тӑрӑх, вӗренӳ кӗнекисем малашне тӳлевсӗр пулаҫҫӗ. Тӗрӗсех, ҫавӑн пекех вӗрентӳ, вӗренмелли кӗнекесем чӑнласах та вӗсем ҫӗнӗ законпа килӗшӳллӗн вӗренӳ ҫулӗ пуҫламӑшӗнчех палӑртса хӑварнӑна вӗсем тӳлевсӗр пулаҫҫӗ. Паянхи кун илес пулсассӑн ҫак ӗҫе вӑхӑтра туса пыраҫ вӗрентӳ учрежденийӗсем те килӗшӳллӗн шанас килет, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пуҫламашкӑн ҫак ыйтӑва эпир пурте пӗрле харӑссӑн татса пама. Тата пуҫ, Леонид Иванович, тепӗр япала. Мана ҫак чӑваш чӗлхи вӗрентесси вот шухӑшлаттарать. Пӗр вӑхӑт тӗрлӗ таврашсем пулчӗҫ. Тен, чӑваш урокӗсем те кӗскелеҫ тесе калаҫкаларӗҫ. Вот тӗрӗссипе вот кӑҫал мӗн ҫӗнни пур чӑваш чӗлхи вӗрентес ӗҫре? Ун пек йывӑрлӑхсем ҫук-и? Ну, чӑваш чӗлхине, литературине малалла аталантарса пымашкӑн чӑнласах нимле чӑрмавсем те ҫук. Мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех юлать. Пуҫламӑш классенчен пуҫласа шкул вӗренсе пӗтериччен, вӗренсе пӗтеричченех чӑнласа ҫакӑн пекех. Ну, ҫакна палӑртса хӑварасшӑн. Кӗҫӗн классенче вӑл ҫавӑн пекех илӗртен пулать. Малалла вара илес пулсан, пирӗн пиллӗккӗмӗш, саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш классене илес пулсассӑн ҫакӑнта ҫак ыйтӑва татса памашкӑн, паллах, пирӗн шкул учительсен пухӑвӗ татса парать. Икӗ сехет пулать и виҫӗ сехет. Пирӗн чӑваш чӗлхипе вӗрентекен уйрӑм шкулсем пур-и? Ну, паян куна... Программӑпа, уйрӑм программӑпа. Ну, паллах, ҫакӑн пек шкулсем пур, хӑйсен аталанӑвне вӗсем палӑртсах хӑвараҫҫӗ. Ӳсӗмсем, ну, пирӗн паянхи кун илес пулсан, 62-мӗш шкул, чӑнласах та хӑйӗн ӗҫне лайӑх, ӳсӗмлӗ тытса пырать. Ну, палӑртса хӑварасшӑн, чӑнласах та паянхи куна илсессӗн, кун пек ыйтусем чӑваш чӗлхине вырӑнлӑ тытса пымасть тенисем пулман вӗсем, ҫук. Аван тытса пыраҫҫӗ ҫак ыйтӑва. Пӗтӗмпех йӗркеллех ку енӗпе. Паянхи кун илес пулсассӑн чӑнласах та пӗтӗмпех йӗркеллӗ пырать. Леонид Иванович, эпир пӗлтӗр эп хам та вӑл передачӑна хутшӑннӑччӗ, хам йӗркеленӗччӗ. Ҫак улттӑмӗш пирки, улттӑмӗш шкул пирки ыйту сиксе тухнӑччӗ. Вӑл шкула ун чухне вӑл Чапаев урамӗнче вырнаҫнӑ, тахҫанхи шкул вӑл, 75 ҫул пӗлтӗр тултарчӗ. Ӑна унӑн, мӗнле калас та, Статусне улӑштарасси пирки сӑмах тухнӑччӗ. Халь ӑнлан тӑрӑх ун статусӗ упранса юлнӑ улттӑмӗш шкул, ҫавӑн пекех малалла пырать, ӗҫлет вӑл. Тӗрӗсех калатӑр, чӑнласах та паянхи куна илсессӗн шкул хӑйӗн ӗҫне малалла ҫавӑн пекех аталантарса пырать, ним те улшӑнман. Ну, палӑртса хӑварасшӑн, паянхи куна илсессӗн лайӑх ӗҫсем туса пынӑ ҫак ҫуллахи кану вӑхӑтӗнче шкулта. Ӗҫсене вӗҫлесе пыратпӑр, чӑнласах та. Тата ҫакна палӑртса хӑварасшӑн. Шкулӑн хӑйӗн илӗртӳлӗхӗ пулмалла ҫак вӗрентӳ учрежденийӗн. Ачасен унта вӗренес килтӗр. Паллах, ҫакӑн пек. Ну, паянхи куна ҫакна палӑртса хӑварасшӑн. Кӗҫӗн классенче, пӗрремӗш классене илес пулсассӑн, ну, кӑҫалхи ҫул пирӗн хула шайӗнче ҫак ачасен шайӗ Ну, илес пулсассӑн 5000 ытларах ача пулать. Ну, вот ачасен шучӗ. Шучӗ. Пӗрремӗш классене килекен ачасен шучӗ. Ҫавна май ҫакна палӑртса хурасшӑн. Улттӑмӗш шкулта вӗренекенсен паян кун илес пулсассӑн, чӑнласах та пирӗн ҫичӗ класс комплектран пулма пултарать. Муниципалитета пирӗн ҫак канашлу августӑн 27-мӗшӗнче пулать вӑл. Мӗнех, Леонид Иванович, тавтапуҫ сире ҫакӑн пек илемлӗ тӗплӗ калаҫушӑн, ӑнӑҫу сире тепрер пуличчен. Тавтапуҫ сире те ӑнӑҫу.